Todos piensan que soy el hijo modelo. El beta sumiso que carga con las expectativas de una familia de alfas como un yugo invisible. Pero anoche, en el sótano húmedo de nuestra casa en el centro de Santander, mi hermano Marcos irrumpió y vio lo que nadie debía, mis labios contra los de Raúl. Un beso que sabía a sal del Cantábrico y a traición. Ahora, mientras el viento azota las calles empedradas de mi ciudad, sé que no hay vuelta atrás, o miento hasta pudrirme por dentro. O quemo todo lo que amo. Empezando por la sangre que nos une. Me llamo Jorge. Y en Santander, donde el mar choca contra las rocas como un amante furioso, nací para ser invisible. Mi familia es de esas que dominan sin esfuerzo, mi padre, un armador de barcos con manos como redes de arrastre, siempre gritando órdenes desde el puente de mando de su vida. Mi madre, una mujer de acero templado en las fábricas del Besaya, que cocina paellas con la precisión de un relojero y calla los secretos como quien entierra conchas en la arena. Y Marcos, mi hermano mayor, el alfa por excelencia, alto, con esa mandíbula cuadrada que hace que las mujeres en la plaza porticada se vuelvan dos veces. Y un ego que llena salas enteras como el humo de un puro en un bar de marineros. Yo soy el menor. El que llegó tarde. El beta que se escabulle entre las sombras de sus logros. Desde niño. En el colegio de los jesuitas en la Inmaculada, aprendí a doblarme, sé hombre. Jorge, me decía mi padre mientras me obligaba a remar en el club náutico. Mis brazos delgados temblando contra las olas que preferían a Marcos. Él era el que ganaba medallas. El que follaba con la hija del alcalde en el maletero de un Seat León robado. El que heredaría el astillero. Yo, en cambio, me contentaba con mirar el horizonte desde la ventana de mi habitación en la calle Cádiz. Soñando con cuerpos que no eran los míos. Con toques suaves que no dolían como los puñetazos juguetones de mi hermano en el fútbol de barrio. Raúl entró en mi vida como una corriente submarina. Inesperada y profunda. Lo conocí en la Facultad de Bellas Artes en la Universidad de Cantabria, donde yo estudiaba diseño gráfico para aprovechar mi ojo sensible. Como decía mi madre con esa sonrisa que esconde cuchillos. Él era de Bilbao. Con acento vasco que raspa como grava en la garganta. Y ojos verdes que capturan la luz del atardecer sobre la bahía de Santander como si fueran faros. Nos encontramos en un taller de grabado. Mis dedos manchados de tinta china rozando los suyos al pasar un buril. Tienes manos de artista. No de carpintero. Me dijo. Y en ese momento, algo se rompió en mí, el disfraz que llevaba desde los 15. Cuando pillé a mi padre besando a un marinero en el muelle y juré no ser nunca esa grieta en la armadura familiar. Con Raúl. Todo era fácil al principio. Paseos robados por el Parque de la Magdalena, donde el viento salado nos azotaba el pelo y nos besábamos detrás de los pinos. Con el palacio como testigo mudo. Él me hablaba de su infancia en las fábricas de siderurgia. De cómo su padre lo había repudiado por ser demasiado blando. Y yo asentía, tragándome mis propias espinas. Eres mi refugio, Jorge, murmuraba él contra mi cuello. Y yo creía que sí. Que en sus brazos encontraba la libertad que Santander me negaba, una ciudad de catedrales góticas y bares de pinchos donde los hombres como nosotros son susurros en las sombras. No gritos en las plazas. Pero el disfraz pesaba cada vez más, mentiras a mi familia sobre noches de estudio. Excusas para no unirme a las juergas de Marcos en el bar del puerto, donde él presumía de conquistas heterosexuales como trofeos de caza. La presión crecía como la marea alta en la ría de San Martín. Mi padre, con su voz de trueno,
Me presionaba para que entrara en el negocio familiar, no seas marica. Jorge, Los betas como tú sirven para lo que mandan los alfas. Palabras que me clavaban como anzuelos. Recordándome mi lugar. Marcos. Peor aún, él me protegía. Como decía. Arrastrándome a fiestas donde las chicas de la uni me miraban con lástima. Y yo fingía risas mientras mi mente volaba a Raúl. A sus mensajes en el móvil que borraba como si fueran bombas. Una noche. Después de una bronca en casa por una cuenta atrasada del astillero. Marcos me acorraló en el pasillo: si no te portas como hombre, te haré uno a hostias. Su aliento a ron y mariscos me revolvió el estómago. Y yo solo bajé la cabeza. El beta perfecto. El que no rompe el molde. Pero en el fondo, la rabia bullía. Cada vez que veía a mi padre ignorar las lágrimas de mi madre por sus ausencias. O a Marcos follarse a otra en el sofá de la casa de verano en Somo. Sentía un vacío que no era solo soledad, era la certeza de que mi amor, mi verdad, era una carga que nadie quería llevar. Con Raúl. Intentaba llenarlo, noches en su piso compartido en el barrio de Cuatro Caminos. Donde el olor a óleo y café nos envolvía mientras nuestros cuerpos se enredaban como raíces bajo la tierra. Te quiero. joder. Me decía él. Y yo repetía las palabras como un mantra. Pero siempre con el eco de Santander en la cabeza, la ciudad que te da belleza, el faro de Cabo Mayor. Las playas de Liencres, pero te cobra con juicios mudos. Con miradas que cortan como el viento del norte. Y entonces, el dolo empezó a filtrarse en grietas más profundas. Mi madre, que lo sabía todo sin decir nada, la vio en mis ojos la primera vez que volví a casa con labios hinchados de besos. Me servía el café con manos temblorosas: hijo. Aquí no hay espacio para sueños rotos. Palabras que me herían más que los insultos de mi padre. Porque venían de amor torcido. Marcos. Ajeno. Me pinchaba en las comidas familiares, cuando traes a una tía. ¿Hermanito? ¿O es que prefieres los barcos de papá? Risas que cortaban. Y yo tragaba. Sonriendo como un idiota. Mientras por dentro me desangraba. La familia Alfa me asfixiaba. Y Raúl era mi oxígeno robado. Pero cada respiro era una deuda que pagaría con intereses. En las semanas siguientes, la tensión se enredó como las redes en el puerto. Yo llegaba tarde a casa, pretextando proyectos de la uni. Pero en realidad perdía horas en el malecón. Fumando con Raúl y hablando de fugas imposibles: vámonos a Madrid. O a Barcelona. Donde los alfas no mandan. Él reía. Pero sus ojos se nublaban: tenía deudas. Un trabajo precario en una galería. Y yo no era más que un estudiante con un futuro atado al astillero. Mi padre olía la mentira como el salitre en la ropa: estás cambiado. Jorge, ¿Qué coño te pasa? ¿Y yo? ¿El beta? Mentía con maestría, tejiendo excusas como telarañas. Una tarde de lluvia, que azotaba los cristales de la catedral como lágrimas contenidas. Mi madre me pilló mirando el móvil: un mensaje de Raúl. ven. Te echo de menos. Ella no dijo nada. Solo me abrazó con fuerza. Su delantal oliendo a ajo y agridulce. Cuídate. ¿Mi niño? Susurró. Y en ese abrazo sentí el peso de generaciones de silencios: mujeres que callaban. Hombres que dominaban. Y betas como yo. Aplastados en el medio. Esa noche, Marcos me invitó a una fiesta en el Casino del Sardinero,
para que te sueltes. Coño, y yo fui. Disfrazado de hermano perfecto. Bebiendo sidra y coqueteando con una camarera para que no notara mis ojos perdidos en la puerta. Esperando un imposible. Pero el dolo no era solo familiar, era Santander entera. En el mercado de la Esperanza. Las vecinas chismorreaban sobre el hijo raro de los Armengol. Y en la facultad. Un profesor me miró con piedad cuando mencioné un diseño demasiado sensible. Raúl lo sentía también, esta ciudad nos come vivos. Jorge. Y tenía razón. Cada beso robado era un riesgo. Cada caricia un secreto que me carcomía. Yo me despertaba sudando. Soñando con mi padre descubriéndonos. Con Marcos riendo a carcajadas mientras me rompía la cara. El beta en mí quería huir. Pero el hijo. El hermano. El amante de esta tierra brumosa. Se aferraba. Doliendo en silencio. La noche del beso fatal. El aire en casa era espeso como niebla en la bahía. Habíamos cenado paella. Mi madre forzando sonrisas mientras mi padre hablaba de contratos con astilleros franceses. Marcos. Ya borracho de vino de Rioja. Me guiñó un ojo, después vamos al garito. A cazar algo. Yo negué. Alegando cansancio. Y me escabullí al sótano. Ese rincón olvidado donde guardábamos trastos y yo escondía mi alma. Raúl me había escrito, estoy cerca. Ábreme. Y lo hice. El corazón latiendo como un tambor de fiesta en la Semana Santa. Nos besamos contra las cajas de vino polvorientas. Sus manos en mi cintura deshaciendo nudos que nadie más tocaba. Te amo. Jadeó él. Y yo creí que el mundo se detenía allí. En ese sótano que olía a humedad y a promesas. Hasta que la puerta crujió. Marcos. Maldito sea. Bajando por una botella olvidada. Sus ojos se abrieron como pozos negros. Y el grito que soltó fue un trueno, ¿qué cojones es esto? ¿Jorge? Raúl se apartó. Pálido como la espuma del mar. Y yo me quedé congelado. El disfraz echó jirones a sus pies. No hubo pelea esa noche. Solo un silencio que cortaba más que cualquier puñetazo. Marcos me miró como si fuera un extraño. Un traidor en su propia sangre, eres. ¿Esto? Por eso siempre tan raro. Su voz temblaba. No de ira. Sino de algo peor, decepción. Como si yo hubiera roto su idea de familia invencible. Raúl huyó por la puerta trasera. Murmurando un lo siento que se perdió en la lluvia. Y yo subí las escaleras como un fantasma. El sabor de sus labios aún en la boca. Mezclado con bilis. Mi padre dormía. Ajeno, mi madre. En la cocina. Me vio entrar y supo. Pero solo negó con la cabeza. Lágrimas silenciosas rodando por sus mejillas. Al día siguiente. Santander amaneció gris. El viento del Cantábrico aullando como un lamento. Me encerré en mi habitación. El móvil vibrando con mensajes de Raúl, ¿estás bien? Dime algo, que no respondí. Marcos no apareció hasta la noche. Cuando irrumpió con 2 cervezas en la mano. Su cara una máscara de alfa herido. Siéntate. ¿Hostia? Gruñó. ¿Y hablamos, o más bien? Él vomitó su rabia. Papá te matará si se entera. ¿Y yo? Joder. Jorge. ¿Por qué no me lo dijiste? Somos hermanos.
Sus palabras eran un torbellino, mezcla de protección torpe y homofobia heredada. No es natural. Tío. En esta familia no caben maricones. Yo lo dejé hablar. El beta en mí acurrucado. Pero por dentro. Algo se quebraba, el primer grito ahogado de una verdad que ya no podía contener. La ciudad se volvió un laberinto de sombras. Evitaba el centro. Las plazas donde Marcos solía arrastrarme. Y me perdía en las playas de Mataleñas, donde las olas lamían mis pies como consuelos fríos. Raúl intentaba verme. Pero el miedo me paralizaba, ¿y si mi hermano te parte la cara? Él insistía. No me importa. Lucharemos. Pero yo sabía la verdad, el peso de la sangre alfa era más fuerte que cualquier amor. En casa. El silencio era un veneno lento, mi padre notaba la tensión. ¿Qué pasa con vosotros dos? Y mi madre cocinaba más. Como si el alioli pudiera unir lo roto. Marcos me vigilaba. Protector y verdugo, no se lo digas a nadie. Por tu bien. Pero cada mirada suya era un recordatorio, yo era el error. El beta que manchaba el linaje. Una semana después. El abismo se abrió más. En una cena familiar. Mi padre anunció que Marcos entraría como socio en el astillero. Y yo. Por defecto. Como ayudante. Serás mi mano derecha. Hijo. Dijo. Ajeno al huracán en mi pecho. Bebí vino hasta marearme. Y cuando todos se fueron a dormir, bajé al sótano de nuevo. Solo esta vez. Tocando el suelo donde Raúl y yo nos habíamos amado. Lágrimas calientes rodaron. Y por primera vez. Grité en silencio, porque yo. ¿Por qué esta jaula de sal y piedra? El disfraz se deshacía. Y debajo no había más que un hombre roto. Esperando el golpe final. El golpe llegó como una ola traicionera. En la forma de una llamada de Raúl a medianoche. Jorge. Tu hermano vino a verme. ¿Me amenazó? Su voz era un hilo. Temblando al otro lado de la línea. Me vestía a oscuras. El corazón un puño en el pecho. Y corrí por las calles desiertas de Santander. El asfalto mojado reflejando las luces de los faroles como lágrimas de neón. Llegué a su piso en 4 caminos. La puerta entreabierta. Y lo encontré acurrucado en el sofá. Un moratón floreciendo en su mejilla como una flor venenosa. Dijo que te alejaras de mí. Que eras de su sangre y yo un intruso. Raúl levantó la vista. Ojos rojos. Y en ese momento toqué fondo, no era solo mi secreto. Era una guerra que hería a todos. Me arrodillé a su lado. Mis manos temblando al tocar su piel magullada. Lo siento. Joder. Lo siento tanto. Lágrimas mías se mezclaron con las suyas. Y por primera vez. No había disfraz, solo 2 hombres desnudos en su verdad. En una ciudad que nos escupía. Hablamos hasta el alba. Palabras que quemaban, de miedos. De sueños rotos. De cómo Marcos. En su ceguera alfa. Creía salvarme rompiéndonos. No puedo seguir así. Dije al fin. La voz ronca como el graznido de las gaviotas en la ría. Tengo que decírselo a mi familia. Todo. Raúl me abrazó. Su cuerpo un ancla en la tormenta. Pero yo sabía que el precio sería alto, no solo rechazo. Sino la muerte de la familia que. A pesar de todo. Aún amaba. De vuelta en casa.
El sol se alzaba perezoso sobre la península de la Magdalena, tiñendo el mar de oro falso. Mi padre ya estaba en el desayuno, leyendo el diario montañés con su habitual gruñido. Mi madre sirviendo churros en silencio. Marcos no bajó, su ausencia era un vacío acusador. Esperé hasta que el café se enfrió. Y entonces lo solté. Las palabras saliendo como un torrente represado: soy gay. Amo a un hombre. Y Marcos lo sabe. Porque nos vio. El silencio que siguió fue ensordecedor, roto solo por el tintineo de una cuchara que mi madre dejó caer. Mi padre levantó la vista lentamente. Su rostro una máscara de piedra erosionada por el mar. ¿Qué has dicho? ¿Muchacho? Repetí. Más firme. El beta despertando en un rugido: lo que habéis oído. No más mentiras. Él se levantó, la silla raspando el suelo como uñas en una pizarra. Y por un instante creí que me golpearía, como en aquellas broncas de infancia. Pero no, solo me miró, ojos hundidos en arrugas de sal. Y murmuró: en esta casa no hay espacio para eso. Vete. No gritó. No maldijo, solo esa sentencia fría, como un contrato rescindido en el astillero. Mi madre sollozó, cubriéndose la boca. Pero no intervino, su silencio, su sacrificio eterno. Subí a mi habitación, metiendo lo esencial en una mochila: ropa, el buril de Raúl, un mechón de pelo que él me había dado una vez. Riendo. Al bajar, Marcos estaba en la puerta, brazos cruzados, cara pálida bajo la barba incipiente. No lo hagas. Jorge. Quédate. Lo arreglamos. Su voz era un ruego disfrazado de orden. El alfa pidiendo perdón sin palabras. Pero yo negué. Pasando a su lado como un fantasma: ya lo arreglé solo. Hermano. Adiós. Santander se desdibujaba en la lluvia mientras caminaba hacia la estación de Renfe. El peso de la mochila como el de todos mis años disfrazado. Llamé a Raúl desde un banco en la Plaza de Italia. Empapado y temblando: voy para allá. No mires atrás. Él llegó en taxi. Me envolvió en una manta que olía a su colonia. Y nos fuimos, no a Madrid, no a Barcelona, sino a Bilbao primero, donde él tenía un primo que alquilaba habitaciones baratas. ¿En el tren? Mirando el Cantábrico alejarse, sentí el vacío, no victoria. Solo una herida abierta que sangraba familia. Ciudad. Raíces. Pero también, por primera vez, aire puro en los pulmones. El beta había roto las cadenas, aunque el precio fuera un corazón en pedazos. Los días en Bilbao fueron un limbo de humo y café amargo. Raúl y yo nos instalamos en un piso diminuto en el casco viejo. Paredes agrietadas que rezumaban historia como mi alma hería recuerdos. Él trabajaba turnos dobles en la galería, pintando murales para turistas que no entendían el euskera ni el dolor. Y yo buscaba curro en diseño freelance, enviando portafolios desde un portátil prestado. Las noches eran refugio, cuerpos enredados bajo sábanas raídas. Susurros que curaban lo que Santander había roto. Eres libre ahora, me decía él, trazando mapas invisibles en mi espalda con los dedos. Pero la libertad sabía a exilio. Hay llamadas no contestadas de mi madre, solo un cuídate en un WhatsApp que borré para no llorar. Marcos me escribió una vez.
Un mensaje que quema aún, papá está jodido. Dice que has matado la familia. Vuelve. Hostia. Y lo hablamos como hombres. Reí con amargura. Borrándolo, él no entendía que el hombre que yo era ahora no cabía en sus moldes alfa. Mi padre. Silencio total. Como si yo hubiera sido un barco hundido en la bahía. Olvidado en los partes meteorológicos. Mi madre. En cambio. Enviaba paquetes, calcetines tejidos a mano. Una foto nuestra de niños en la playa del Puntal. Con una nota, el mar siempre vuelve. Palabras que me partían. Recordándome el sacrificio de los que se quedan. Callando por amor torcido. El clímax no fue en Bilbao. Sino en un regreso forzado. 3 meses después. Una llamada de mi madre, tu padre ha tenido un infarto. Ven. El tren de vuelta fue un túnel de tiempo. El Cantábrico burlándose desde la ventanilla. Llegué al hospital de Valdecilla al atardecer. El olor a desinfectante mezclándose con el salitre que traía en la ropa. Mi padre yacía en la UCI. Tubos como redes enredándolo. Su pecho subiendo y bajando con esfuerzo. Marcos estaba allí. Ojerosas. Fumando en el pasillo como un lobo herido. Gracias por venir. Murmuró. Y por primera vez. No había orden en su voz, solo fragilidad. El alfa desnudo. Nos sentamos en la sala de espera. El zumbido de máquinas como un requiem. Hablamos. Al fin, de la noche en el sótano. De sus amenazas a Raúl. De cómo él había cargado el secreto como una culpa que lo carcomía. Pensé que te protegía. Confesó. Voz quebrada. Pero te empujé al abismo. Yo lo miré. El rencor disolviéndose en algo más suave, protegías tu idea de mí. No a mí. Lágrimas rodaron por su cara. Y nos abrazamos, no como hermanos de sangre. Sino como hombres rotos reconstruyéndose. Mi padre despertó esa noche. Débil pero vivo. Y cuando me vio. Solo tendió la mano, hijo. Lo siento. No más palabras. Pero en ese gesto. El perdón se filtró como luz entre nubes. Raúl vino al día siguiente. Tomándome la mano en el pasillo. Y Marcos lo miró, no con odio. Sino con un asentimiento torpe, cuídalo. No era aceptación total. Pero era un comienzo. Un alfa aprendiendo a soltar. Mi madre sonrió por primera vez en meses. Sirviéndonos café en vasos de plástico, la familia no es perfecta. Pero es nuestra. Y en ese hospital. Bajo el rumor del mar invisible. Sentí el clímax no en la ruptura. Sino en la grieta que deja pasar la verdad. Meses después. Santander ya no era jaula. Sino cicatriz. Volví con Raúl. Alquilamos un bajo en el barrio de Puerto Chico. Con vistas al muelle donde mi padre. Recuperado a medias. Dirigía el astillero desde una silla de ruedas. No trabajé para él, elegí mi estudio freelance. Diseñando logos para galerías que celebraban Locuir. Pero comíamos domingos en casa. Paellas que mi madre condimentaba con historias suaves. Sin juicios. Marcos. Cambiado. Salía con nosotras a veces, aprendiendo a ser beta un rato. Bromeaba. Y en sus ojos veía el precio pagado, noches de insomnio. Terapia que empezó tras mi partida. El alfa domado por la culpa. Mi padre y yo hablamos poco.
pero profundo, paseos por el Paseo Pereda. Donde me confesó sus propios secretos, ese marinero de juventud. Un amor ahogado en el mar. No juzgues lo que no entiendes. Me dijo. Y en esa confesión, el ciclo se rompió. Raúl se integró. Lento, cenas donde Marcos le preguntaba por el fútbol vasco. Risas forzadas que se volvieron genuinas. La ciudad. Testigo. Dejó de susurrar, o tal vez yo dejé de oírla. Caminando de la mano por la Rambla. Besos robados ya no robados. La curación no fue lineal, hubo recaídas. Discusiones donde el viejo Marcos asomaba. Gruñendo no lo jodas. Y noches en que yo lloraba por el disfraz perdido. Pero el precio se pagó, mi padre vendió parte del astillero para costear su salud. Marcos dejó de beber como un marinero. ¿Y yo? Yo viví. Sin máscaras. El beta convertido en hombre entero. Hoy. En la playa de la Magdalena. Con el sol de Santander bañando el agua en oro. Miro a Raúl chapoteando como un niño. Y sonrío. No hay finales felices perfectos. Solo días donde el mar trae conchas rotas pero brillantes. ¿Valió la pena quemar el disfraz? Sí. Porque debajo había libertad. Salada y real como esta costa. Y si alguien pregunta por los alfas poderosos, diré, sobreviví. No por ellos, sino a pesar de ellos. El viento se lleva el eco. Y yo sigo. Beta no más. Sino Jorge. ¿Entero?